Dear Mr. Lonely. Naimbag nga orasyo amin papagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikanbyag ita kat impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinaga na Sandro. Adi na kayat apadakamat ti lugar na. Kastoy man ti kunana. Dear Mr. Lonely. Adda babae anasikugak. Ngem saan nga iso ti ingkalaysak. Gapo tamabainak. Bueno papagayam, intay dinggan ti pakasaritaan ni Sandro. Dito'y programa tayo. Dear Mr. Lonely. Ala, agawaan nyo ti mga anak ko. Ang mga numala daw kayo di pagadalan nyo. Wen tatang. Tatang. Ada ko madamagak. Anya day talilyan anak. Sige, agdamag kalat ta. Tasong bata. Ada nga min activity mi ija school ita. Mabalin ka di nga iladawam ni nanang? Tapno isulangan ti drawing ko? Manang, tilaangan ladawan day dinanang ko ti drawing mo. Ada nga min tiladawan na kanya. Tapno oray na tayan, malaglagip kulat ta. Saan mabalin, ading ko? Masapul ka no at iladawan ti pudno nga inak ti drawing ko. Naimbag pa'y nga rudgan ka. Awan parikot mo. Gaputada ka na yung tiladawan day di mamim. Alakid din. Mangan kayon. Tapno saan kayo amaladaw? Bayam, biro kak to tiladawan ni nanang mo, Lilian. Taison to ti drawing mo. Ne, Tata Mariano, anya ter aramidan nyo dito'y balay? Ay, kayat ko lang nga ite di ti apukok da ito'y prutas, barok. Sana balay, sa anak ngagpakita kenkwana. Nasaya at mat nga rod, Tata. Ala, yagyon da kita, kitagawit kayon. Ato'y barok. Hanggang mabalin ka di asiripak lang ti apukok. Kinapudno na. Kaya't ako mustain ni Magda ti anak yo. Masyanak kenkwa na. Gaputa ka na yun nga agsangit nga agpakpakase. Ako yugak ka no dito'y balayo. Kailiw na ni Lilian. Gaputa nasuro ka na sa nga pulo at taway na di na nakadin na ti ubeng. Ala, tapno awan mat may bagbagayo. Mabalin nyo matkit di akasarita ni Lilian. Ngem pangaasyo. Tas saan nyo kumadakdakamaten ti urean niya. May papan iti inana. Ay ikarik barok. Katagyamanak. No ipalubos mo ang makasaritak ni Lilian. At damot langin may bagak iti anak ko. May papan iti anak na. Pasensya kayon, Tata. Ngem jak kayat ama ibabain ti anak ko. Numaamuan na ti kasasahan ti inana. Saan mo kumamot na dagdagan ti sa mamarikrik na kita, barok? Impalubos na. Nga agnaad ken ka ti anak yo. Gapot ako na amas na pimpintas ti masakbayan na. Ngam di mo mo't kumaunay imamag ti anak ko, Sandro, barok. Sandro, nakita ti panagsaritan dagiti aglulo di arubayan itay. Napasnak mat ti panagsarita da. Imbagayo ka din ti kinapudnaw, maipapan iti inana. Diyo ibagbaga day tatatang. Amangan no mangag na. Ken amangan no agdamag manen, maipapan iti inana. Jak kayat nga da maamuan na, maipapan kini Magda. Gaputan na kababain. Amangan no makisinarak to kid iti anak ko kenkwana. Kat maamuan pa'y ti tao nga iso ti inana. Apay, aging ga ka di ita. Kat saan mo pa'y laang akayat nga ibagat ikinapudno iti anak mo? Balasangan ni Lilian. Ay, masyanak pa'y din kenkwana. Gapo tamamin anong agdamag kanyak. May papan iti inana. Saan, tatang? Nakababain. Siguro. Talaga na eranta asaan amam-amo ni Lilian ti inana.
gapo iti sitwasyon na. Daytoy lang ti may baga ka, anak ko. Awan ti palimad asan a maibutaktak. Tatang, Oh, apay, Zoe, anak ko. Anda ka di kayat mo nga ibaga? Apay, akas na ti panangkitam kanyak. pasensya kayong tatang. Ngam, jak inggagaraan na ngagtisaritaan nyo itay kinilolo. Anya saritaan mi ti kunam, anak ko. Adumat dagiti nagsaritaan mi itay ay. Tisaritaan nyo, may papanitipod no nga ina ni Manang Lilian. Anya. Uwin tatang, ngam para kanyak. Nasaysaya at ama-am-am mo ni Manang Lilian tipod no nga inana. Apay, mailimad yu ka di iti agnanayon ti kinapod no. Sumardeng ka, Zoe. Di mo amuti bagbagam. Sige. Ingkan iti silid mo, kat maturog kan. Kat awan ti dakdakamatam iti kabsat mo, may papan iti naamuam. Naawatam. Uwan tatang, ngam saan kayo ko mga agungot? Ibagbagak laang matipod no. Katrumbang laang nga ibagayon ti amin kan kuana. Karbangan namat ama-amuan tipod no, may papan iti kinatao na tatang. Sumardeng kan kunak. Di nak isuro iti rumbang aramidak. Naawatam. Pasensya kayong tatang. Sige nga ron, sumra ka kon iti silid ko. Naimbag abigat yo, tatang. Sige, agtugaw kayo. Taitimplaan kayo iti kape. Agyaman anak. Nasapa ka mat anagriing. Ada ka di serekyo, di pagadalan nyo ita Sabado? Awan, tatang. Ngam, kayat kayo nga ilutuan. Gaputaamok nga adda serekyo ita. Kasta ka di. Ay katagyaman na ka. Nasingpat ka talaga. Imala ka iti inam. Agpaiso, tatang? Wen, anak ko. Iso na lang ta. Anya? Awan, anak ko. Sige, kit din. Itimplaan nak iti kapek, kaya't ituloy mo ti agluto. Tagigiddan tayo nga agar mo, sar. Sakbay ang mapanak iti trabaho. O sige, tatang. Ngam, amuyo? Ti kakaiso na a-wish ko inton birthday, kat ti maam-amok ko ma, kan makadanak ko man ti inak. Lilian, pangasim. Lipatem ko man ti may papanitinam. At danday jay iti adayo a lugar. Kat santon nga agsublipay. Ngam, apay, tatang. Anya ti rason asaan tayo amakaden na ni nanang? Insukat na tayo kadi iti sa bali? Saan? Ngam imadayo. Gaputa mabutang iti responsibilidad. Anya? Kasta ti kababalin ti inak, tatang? Wen, iso alipata mo ti may papankin kwa na. Tapno saan ka masaktan. Ipasnak mo kit iti agadal. Tapara matlaangkan ka, no makaturpos ka iti panagadal mo. Magda. Sandro, pangaasim tapastrakan na kami kanitatang. Ada na patag nga ibagak. Alay, sumra kayo. Ay, agyaman kami, Barok. Alay, agtugaw kayo. Tagsasarita tayo. Napatag ti kayat ko apagsaritaan ta, Sandro. Kat may papanday to'y iti anak ta. Anya ti kahit mo apagsaritaan ta, may papankan ko na. Saan ko analipatan tinagtulagan ta? Tinagtulagan ta. Ngaya dayong kanyak ni Lilian gapo iti kasasaad ko. Ngam pang-aasim ko ma. Kayat ko ang makasarita ni Lilian. Kailiw ko una yan. 15 atawon anaya dayo kanyak. Awan rabi iasanak ang sangsangit gapo iti iliw ko kenkuana. Namiris ko.
Asaan ko maarumbang nga imanugot ak nga inya dayom kanyak ti anak ta. Ngem pagsayaatan ti anak ta ti pampanunotak. Baybay amo ni Lilian, nga agtalinad iti sidong ko. Saanan arumbang nga agpakita ka pa'y? Sigurado lakit di ama ibaba intulaan ti anak ta. Numaamuan dagiti tao asika ti inana. Pangaasim ko, Masandro. Kayat kon ti agpakita kan ko, ana. Kayat ko amaara ako. Kayat ko ti agbalin nga ina. Para kan ko, ana. Saan na kan akasapulan ti anak ko? Di makkal nga uray awan ka iti denana. Tanangam ti panagsasaom, Sandro. Sika ti akin pagayatan iti kastoy anapasamak. Saan kuma nagin na dayo dagiti agina? No saan mo adin niktaran ti anak ko? Tata Mariano. Ala, pagsaritaan nyo anaimbag ti pagimbagan ti anak yo. Rumbeng lang nga maamuan na ti pudno, may papan iti kinatao ti inana. Lilian, anak. Apay adi na kaya ta kasarita. Tada ka di basol ko? Tatang, apay nagilimad kayo kanya. Anya ka di dahi nga ibagbagam. Awan ti inlimad ko kan ka. Pasensya kayon, tatang. Ngam imbagak kinimanang tinangag ko ang nagsaritaan nyo kada na magda iti kalman. Anya? Nangag mo? Uwan, tatang. Kadyak kaya't gagilimad kinimanang. Gapot na amok anabayagan nga arapaap na ama-am-am mo ti inana. Tatang, anya ti aramidak. Kaguranak matan ti anak ko. Kat ti pagdandanagak. Ang mga nusumurot iti inana. Nuapay ngamin ang nagpakita pa'y laang ni Magda kini Lilian. Urnusin yu kitdain ti maipapan kada kayo kan ni Magda. Amaw ngaging gaita kat ay ayatang paylaeng. Madlaw iti tigting na imaw. Nagpailuyos kan tumat kadagiti sasaw ti tao. Ngam ibagakan ka. Panawon matayin tapno surutan ti pudno ariknam. Agbalin ka na pudnaw iti bagay. Tadi mo aramidin day ta. Hamangan paikit day numapukaw mo ti anak mau. Diyak kaya't ang mapasamak day tatatang. Ipatpatig ko unay ti anak ko. Kat diyak ilibak. Pudno ti nasauya. May papan kini Magda. Sana napukaw ti sigod a panagayat ko ken kuana. Ipatpatag ko ni Magda. Itilaksid ti kasjay akasasaad na. Anya ti kaadam dito balay, Sandro. Nayaw-awan kan samat. Amumatan ti daalan nga umay dito balay ita. Pangasim. Agsarita ta, Magda. Pagsaritahan ta ti may papaniti pagsayatan ti anak ta. Di mo't ko nama. Asaan ako nakasapulan? Kat okay laang nga oray awanak iti panagbiagyo iti anak ta. Pakawanan na ko, Magda. Sana rumbang tikas dyan ngayong bagak. Amom ka di. Nagbalinan analiday ti anak ta. May kawak. Gaputa sigud anaragsak kan naganaygay. Hangamita. Nagbaliwan. Aanya ti kayat masawan. Magda. Hindi. Inarakop nakmatan. Kailiw kan. Kat sapay la kumata mapakawanak. Kinapudno na. Saan anapukaw ti panagayat ko ken ka? Pangasim, Sandro. Saan akon apang namnamaan? Amok, ibain nakmatlaang. Gapot amay... Di ka nagsawapay. Agkasartakit din. Tapno agsublimat ng tisigod a kinaragsak ti anak ta. Kinapudno na. Amon ni Lilian ti may papankan ka. Amon ti kinapudno.
Wen, Magda. Iso nga urnusen tanti may papan kadata. Para mutlaang iti anak ta. Sigurado ka iti dayta pangedeng mo, anak ko? Makikalaysa ka kini Sandro? Wan tatang, naameris ko arumbang laang ang mapukal ti pamilyami. Tapnon anay ti ragsak ti anak mi. Amok adakal ti nagkurangak kadagiti aginak, tata. Ngem pangasiyo, tay palubos yo kumaalito pakti amin. Sigurado ka? Di met ibain mo ni Magda nga anak ko. Gaputa may sa abulsek. Tata Mariano. Day tati sangkay bagamid eh. Aday tamot lang ti makagapo. No apay nga inlimid mo kini Lilian, no asino ti pudno nga inana. Nakaamiris akong tata. Kaya't ko nga ilintag tinagdakkal ang nagbidutak. Kat sapay la kuma. Tay palubos yung aramidak dayta. Ala, suportarak ti pangedeng ti anak ko. Ngam sapay la kuma. Tadi mun ulitain ti panang pasakit mo iti anak ko. Ikarik, tata. Takdarak ti panagayat ko iti anak yo. Lilian, anak. Pakawanan na kuma. Nagilimit akin ka. Impagarup ko ngamin. Anasaysaya at adimon maamuan ti pudno. May papanitinam. Gapoy ti kasasad na. Lilian, anak ko. Makawanin na ko, ma. Gaputan nagbutangag. Nga amang ano saan ko ang matakdaran ti panagbalin ko nga inakan ka. Nga nagsaga ba, gapo iti kamali a desisyon ko. Nagbayag nga inarapaap ko ang makadan na kayo, nanang. Impagarup ko, no talaga asaanan ang mapasamak na ito eh. Diyak mo, no anya timarik na kita. Pakawanin na anak ko. Nagbalinak ama naging bubukod. Impagarup ko ngamin, no husto ti kasjay a desisyon ko. Ala, Lilian apok. Pakawane mo dagiti dadakkel mo. Kat mangrugi kayo kas may sa pamilya. Naragsak a pamilya. Manang Lilian, naimbag ka pa'y. Si bibiyag pa'y gayam ti pudno nga inam. Adda pa'y tiyansam amakadan na. Idinto ta siya, awanan. Gaputan na tayo ni mamik. Iso apakawanan mo ni Nana Magda. Tapno mabukilan ti pamilyayo. Kinapudno na, Zoe, ading ko. Papasak la idan. Ngam kinapudno na. Napakawan ko idan. Ay? Pudno ka di, anak. Napakawan na kami kininanang mo. Wen tatang. Katsapay la ko, ma. Tamabukalan ti pamilya tayo. Tapno mariknak mo ti kaaddayo pa'y lang anaganak kanyak. Ikarik, anak ko. Mapasamak dayta. Kat iti kabitan na panawan. Ikasara ko ni nanang mo. Kat ison ti agbalin nga inayo nga kapsat. Agpaiso? Ay na, nagmayatan tatang. Naragsakak para kada kayo. Nakaragragsakak, Sandro. Itilaksi dagiti saan anasaya at anapaspasamak. Naurnos tayon asa nga pamilya. Kunak no jakon makaden na ti anak ta. Nasaya ti Diyos kada tayo. Tayong palubos na amabukal tayo matlaeng. Ita tanalpasan ti kalaysata. Mangrugi tayo kas may sa anaraksak a pamilya. Ipatpatag kayo a pamilya. Kat ikarit. Saan akong ngagpadiktar kadagiti tattao. Ngawan sa bali a pinanunot da. No di timang dilaw iti sa bali. Ita, naragsak kami asa nga pamilya, Mr. Lonely. Gapo tanabukal kami matlaeng. Ket gapo iti day di apasamak,
nasursurok ti may sa abanag. Asaan anasaya at ti basta dumngeg ken agpailuyos iti ibagbaga ti sabali a tao. Kastan ket agyamanak. Tuy pagayam mo, Sandro. Sandro pagayam ko, nasaya at met, tanasapsapa ang nakaamiris ka. Naamiris mo ti bidnot apanghideng mo, sakbay anapirdi ti biyag ti anakyo. Saan ngamin ama ibasar iti kasasaad ti may sa tao, no anya ti kabaalan na nga aramiden. Nang runa no daytoy ket may nga ina. Ala, sapay la ko mga rod, tagtultuloyen ti kinaragsakyo asa nga pamilya. Bueno papagayam, ingka nangagan ti pan nakaidrama ti pakasaritaan nga impatulod. Ti pagama nagpailinga di tinagan na Sandro, adi na kayat apadakamat ti address na. Tampok dito'y programa tayo, Dear Mr. Lonely. Inyornos kininsurat para iti radyo ni Brian Agustin, ganiti direksyon, Virgie Paclay. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Kan sound effects, Jonar Ributazo. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Agyaman kami iting kay panang tarabay na imbag nga oras kada kayo amin.